أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manga pagali nami sa kanu agama Islam, nia tanu menem sa kanu kutika a makapakinegay tanu sa bilang tazkir, paala-ala, patadem sa kanu langun nu sekitanu a manga Bangsamoro. Ya masla sia a ipetazkir ku na su ginawa ku. Manga lusud ku sa tian sa kanu agama Islam, su nia a magabi na makapakinegay tanu sa dalem a 30 ka minutus u 25 ka minutus. Sa ya ku nia mapagusay salkanu na kinatingguma na ashrul awakhir a nia. Ya pidtalu a ashrul awakhir na last 10 days sa Ramadan a nia. Minepun kagina magabi, ngin i manga benefits u sekitanu a manga ulipen nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala sa kanu kapetingguma na nia ba a last 10 days a Ramadan a nia. Manga lusud ku sa tian kanu agama Islam, paganayan a nia a mapagusay ku, endu nu kambabalinganan nu manga ulama pembitiala sia a manga tagapeda nami, kagina wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. Agama nia di nia makasemu-semu. Kailangan a mbabalinganan embitiala. Kagina su kinambitiala nu na kauna mi embitiala na aden u taw a da matabu. Na entu pan a nakauma na makineg i menem. Mikambalinganan embitiala. Manga lusud ami sa tian kanu agama Islam, mana bun su nauna a manga bitiala tanu na nasisita kanu taw na bagu pakatingguma su ulan-ulan nu Ramadan na pagisti'dad sekanin, pepreparado. Han? Ulian nin na makaniat su taw. Makaniat su taw. Na rukun u nia ba pidtalu a nia a Ramadan na aden lun i telu timan a rukun. Ikaisa kanu rukun nin na an-niyah. Makangguniat su taw. Sa endaw demun i ka-start u Ramadan na makauna nengka i niat nengka sa tig nengka pepuasan ku su 30 gay sa Ramadan atawa ka 29 upama. Maniat nengka muna. Ugaid a ya kadaklan sa kanu manga aqwalul ulama, kadtalu nu manga ulama, ya kadaklan sa kanu manga ulama, na ya nilan kadtalu na okay bun i nakaniat ka sa kanu start sa taman sa mapupus nengka, ugaid a ya pinakamapia kun na uman gay na review ka su niat nengka. Kagina entu na nakabuka ka, na nabaluba su kuana nengka. Ha, sa da mapupus su malulem. Da makumplitu su puasa nengka. Tu ba i pinakamapia. Ha, di nengka masigurado entu na demalu su taw, pelalakaw su taw, na aden entu na kapasangan sekanin sa kanu kapuasa, na kapakay sekanin na makabuka. Ugaid a u sa ulian na Ramadan na kasambian ka. Ha, si tinagak nengka antu. Entu ba i ikaisa kanu rukun u Ramadan, na niyah, kangguniat, mahalluhu al-qalb. Ha? At-talaffuzu bid'ah. Ya nin kambetadan su kapengguniat ya sia sa pamusungan. Sia sa atay. Ha? Sia sa kanu atay nengka. Dikena nengka pedtalun i a pengguniatan ku i pedtalu aku, pepuasa ku, di. Niat nengka bun tu, atay nengka antu. Kagina at-talaffuzu bid'ah. Su kadtalu nengka lun sa embatiaten nengka pan i nawaitu sauma ghadin, anan na di, ka entu ba i bid'ah antu, tig u manga migkakataw. Na, ikadua a rukun na al-imsak. Su kakontrol nengka sa kanu ginawa nengka sa di nengka kakan sa kanu malamag ku Ramadan. Sa kanu langun a embangan a pegken sa kanu malamag ku Ramadan. Ha? Endu kakontrol nengka sa di nengka kainem sia kanu malamag u Ramadan. Nasisita intu na makontrol nengka i ginawa nengka sa di nengka ba intu mamanggalebek. Endu su kaluma nengka a papedtayan nengka gaid na edsanggilai ka sa kanu malamag ku Ramadan. Ka mabinasa su puasa nengka, tangkai ka sekanin. Tangkai ka sekanin sa timpu antu a malamag ku Ramadan. Na entu ba i ikadua nia a rukun u pidtalu a nia a saum. Ya ikatelu na az-zaman. Su timpu. Su timpu antu a pebpuasa su taw. Na dait na nasisita na langun-langun na dait a abungan nu taw. Sa timpu antu a malamag kanu Ramadan, na abungan nu taw su langun nu makakaid sa kanu kapebpuasa nin. Ikaisa a makakaid na kapakikineg sa sounds, kapakikineg sa drama, kailay sa manga lasuang a video, na pananggilan ba intu ba kanu timpu antu a pebpuasa su taw. Atawa ka katamlibak, kapaninilung, katangantap, na yawa intu ba sia kanu taw a pebpuasa, sia kanu timpu antu a nakapuasa sekanin. Na nia ba i nasisita nia a telu timan ba nia rukun na katawan tanu, kasabutan tanu. Nia na madakel nin i kinambitiala nu ngami gakatalun, gay antu a bitiala ku sa lekanu, ya mapia na kambabalinganan, ka su da makakineg lun na nia ba timpu na makua nin, na makauman kanu ilmu nin. Na sabap sa kani nia manga pagali, ka amayka di ba i nia abungan, na nia ba ya kapagkontrol nengka kanu puasa, endu sia kanu timpu nu kapebpuasa nengka na da bun pali nu langun a inisapal u agama Islam, kapenggalebek nu taw lun, na ya nadtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tig nin, "Rubba sha'imin laisa lahu min saumihi wal ju'i wal atas." Di bu pila kanu taw a mibpuasa a babay mama, ya nin bu nakua sa kanu kinapuasa nin na kinagutem endu kinawaw, kinainem. Amayka di nin ba i nia ba pangabungan. Nasisita na pangabungan, manga pagali nami kanu agama Islam, babay mama, salkitanu. Na abungan tanu i nia ba pimbitiala na kitab a nia a makabinasa sa kanu kapebpuasa tanu ka sayang, sayang, sayang. Manga lusud ami sa tian kanu agama Islam, puasa nia, saum a nia, na aden lun i telu kambalangan. Telu kambalangan. Ikaisa na saumud dawam. Su kapuasa sa pedtigkel ka sa di ka pegkan, di ka baginem. Entu ba i ikaisa, di ka pegkan, di ka baginem. Entu bu ba i bagapasen nengka antu a benal. Pantag sa kanu manga langun a pakabayayat kanu mata nengka na da bun kontrol nin. Ka continuous bun. Na sayang ka nabinasa su puasa. Okay. Ikadua na saumul khawas. Saumul khawas a nia, na nia ba su pebpuasa sekanin, di pegkan sa emay, na di baginem sa langun a embalangan a pangingineman, di nin egulin si kaluma nin kanu malamag ku Ramadan, ugaid na madakel bun milu sa bala a manga galebekan a di nin pananggilan. Di nin a benal pananggilan. Ngin a upama nin, kandalebut nin sa kanu pagidsan nin, kapagakal nin sa kanu entain a pagakalan nin, na da bun pali nin, na sayang bun su kapebpuasa, manga pagali nami kanu agama Islam. Ya nia ikatelu a embalangan a kapuasa na saumul khawasul khawas. Yakni saumul anbiya wal mursalin. Ya pinakamapia ba nia na kapuasa a ikatelu, na pedtigkel sekanin sa di makakan sa langun a embalangan a pegken. Di sekanin minem sa langun a embalangan a panginginemen. Pananggilan nin su kaluma nin sa kanu malamag ku Ramadan. Pamatia pan sekanin sa Qur'an, mapabuka pan sekanin, sadaka pan sekanin, mapia pan i pangeni nin, na ibped nin su langun. Na barasimba pan sekanin, pedtarawi pan, pedtahajud. Aba ba, na nia ba i saumul anbiya wal mursalin. Nia ba i kapuasa nu manga nabi endu su manga sinugu. Ped a manga sinugu, su manga tabi'in, bagunut kanu manga nabi. Nia ba manga pagali nami kanu agama Islam. Awan tanu nia ka maad tanu man sa satiman a topic. Sa tig nin khairu lailati lailatul qadr. Ya den pinakamapia a magabi sa kanu langun nu magabi a bagukit sia sa dunia kanu umul u taw na su Lailatul Qadr. Nia ba kinatingguma na asrul awakhir nia. Su kinatingguma na asrul awakhir. Na sia sa magabi, na langun a magabi a bagukit sia kanu dunia, na ya den pinakamapia benal a magabi na su Lailatul Qadr. Enduken? Kagina su Lailatul Qadr, na nan sa Qur'an, Suratul Qadr, Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatil qadr. Saben-sabenal kami na inibaba nami su Qur'an sia kanu magabi a 10. Nia ba Lailatul Qadr, nia ba i maana Lailatul Qadr, magabi a inukul 10. Wa ma adraka ma Lailatul Qadr. Ngin i pakatutulu nin sa leka Muhammad i pidtalu a nia a Lailatul Qadr? Tig nin, Lailatul Qadri khairum min alfi shahr. Ya nin pakatutulu na su magabi a 10, na langu-langun nu inaden nu Allahu Ta'ala samba pagukulen. Samba ipagukulen nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na ilain tanu a, kagina nia ba i nakua nia kapit u manga adat u manga kalukesan tanu. Na amaika pakatingguma den i ika-27 na Ramadan na tig iyan tuguliuk. Lu silan pebpawan sa manga lebeng ka pelimpiuan i lebeng, udi na tuturan. Na da intu sia kanu agama. Kagina nia ba i, ngin i kataw sa nia ba, sabap sa nia kadakelan na da makapamangagi, na ya nin kataw sa nia ba ayat, na maitu ba i bitiala nin. Na tig nin Lailatul Qadr khairum min alfi shahr. Magabi ba nia a pedtingguma mana su Lailatul Qadr na aden lun i satiman a pinakamapia. Pinakapuntus. Mana su kapedtulun u Lailatul Qadr. Su kapedtulun u Lailatul Qadr, na pakabagi i taw, tembu antu nasisita, na su kategel u taw manadaka sa nia ba timpu, na mategel ka den manadaka sa da pan makatingguma i ashr awakhir, na puntusi ka sia ba, enduken? Kagina ya matabu na kinapanadaka nengka anan i kapedtulun u Lailatul Qadr, na 83 years and 4 months i kauget nin a kinadsambayang, kipagibada sa langun a manga ibada, gakua nengka. U nia nengka ba kategelan i kinapabuka, na matabu nengka i katulun namba na nakua nengka sa langun na pila ka years antu, 83 years and 4 months, na kinapabuka i pahala nin a da tabin. U ya nengka menem kategelan i kinabatia sa Qur'an tembu antu langun a penggalebeken sa last 10 days a nia ba Ramadan a nia, i nia ba, kagina endu nengka makua su pidtalu a khairum min alfi shahr. Ya pan labi i kapia nin kanu nia ba kapedtulun u Lailatul Qadr. Na pedtutala nu manga ulama a manga maungangen u pila lagun i pidtalu a nia Lailatul Qadr, na 83 years and 4 months i kauget nin. Na nagibada su taw sa tambi-tambi, sa Jumaat, sa start taman sa entu ba. Na tabu nengka bu i nia ba a magabi, tembu antu su kapedtahajjud tanu, na bagi-start sa kanu 21, taman sa kanu kapupus u Ramadan, kagina entu ba i bagapasen tanu antu, na matabu tanu i kapedtulun u Lailatul Qadr, ka entain i taw a natabu nin i kinambaba nu manga malaikat u Allahu Subhanahu wa Ta'ala madakel pan sa ped a lagat, na entain i taw a natabu nin sa pagibada sekanin, na makua nin ba intu ba a pahala sa ya pegkahanda na su Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na langun a galebekan nengka, kipanadaka, kinapabuka, kinatabang nengka sa manga taw a gapasangan, su kapia na ula-ula nengka kanu Ramadan, su kinadtarawi, kidtahajjud, endu san a manga sunnah, endu san a manga faradu a pinggalebek nengka, na gakua nengka ba intu ba tanan ka ibagenggay nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa endaw i magkahanda nin. Na tig nin Lailatul Qadr khairum min alfi shahr. Tanazzalul malaikatu war ruhu fiha bi idhni rabbihim min kulli amr. Tanazzalul malaika, pembaba i langun u malaikat u Allahu Ta'ala sa nia ba timpu. Sa ya nambitiala sa kitab na fayanzilu alaina tabaraka wa ta'ala fi sulusil lail. Hadisul qudsi. Pemismu pedtulun su Allahu Subhanahu wa Ta'ala sa last a palapag a langit sa tampes sa baba. Sa makatelu mabad su magabi, mamba alaw na 30, taman sa salamun hiya hatta matla'il fajr. Taman sa pedsagiatan sa taman a di makasebang i fajar. Na samba pedtabu i kapedtulun a Lailatul Qadr. Na mawtu san tanu ba pedsambayang sa tahajjud, ka samba tig u kadakelan kanu manga ulama, sa kabagi-start a tahajjud ba nan i kapedtulun a Lailatul Qadr, sa nan sa kitab a nan tig nin, tanazzalul malaikatu war ruh. Pembaba su manga malaikat. Na ya kinamaana nu manga kalukesan tanu na makapamagay sa ruh a nia, na manga arwah kun. Tembu antu amaika mauma su 27 na Ramadan, na leminawag silan sa lebeng, manutud sa lansuk lu sa dalem a lebeng, ka entu kun ba pembaba i langun a ruh, nyawa, arwah, na kena, ka ruh sia na ya nin maana na si Jibril. Si Jibril i mismu pembaba, a kaunutan a manga malaikat a nia papembabaan nu Allahu Ta'ala, a bangukul kanu langun u dait a bangukul nilan. Pedtakdir kanu langun u pedtakdir nilan. Na si Jibril i bangunan anan, manga pagali nami kanu agama Islam. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Sa pedsakayatran ba intu ba nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala sa taman sa di makasebang i fajar kanu kapedtulun a Lailatul Qadr antu. Na tembu antu ya pinakamapia, na magibada su taw na abeg a pamilia nin ka su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na idza jaa ashrul awakhir, idza jaa ashrul awakhiri ahya al-lail wa ayqaza ahlahu zadal mizar. Rawahul Bukhari wa Muslim. Tu sa hadis antu. Su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ya nin pangayan na amayka makatingguma den su last 10 days sa Ramadan, na uyagen nin su magabi. Nia nin mana di gaid temug den sa nia ba. Ka mag-itikaf sekanin sia kanu masgit. Su Rasulullah, pukaun nin su pamilya nin. Wa ayqadha ahlahu. Pukaun nin su pamilya nin ka bapagamungen nin sa kapagibada. Wa azadal mi'zar, na ilutan nin su pakut nin, su sabitan nin. Sa entu ba a timpu ka embagelan nin i pidtalu a kapagibada nin sa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Manga pagali nami sa kanu agama Islam, sabap sa nia ba a bitiala tanu, na nia ba i pedtuid tig a Tagalog. Papedtidtun tanu nia a akida na kadakelan kanu manga kalukesan tanu, na kinadtaluan sa tanazzalul malaikatu war ruhu fiha bi izni rabbihim. Ka ya nian talima sa kapembabanan a ruh anan na manga arwah. Na kena, ka si Jibril i nia mana nin. Si Jibril, a sekanin mismo i bangunanan sa kanu kapembaba na langun a malaikat ba nia a pesugun nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Pembaba sia sa lupa, ka pegukulen nilan su langun a dait a pagukulen. Na uman sa lagun, na uman i isa a taw a nia ukulan nin na makua nin. Na apia di nengka bun gaid edtantuan a benal, asal enggalebeken nengka bu, u nia nengka panabenan i kambisnis, na salagun ba tu, amayka ya ukulan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala entu ba a timpu, salagun a tu gawasa ka, na makua nengka. Apia di kena nengka gaid panabenan asal enggalebeken nengka, kagina entu ba i nakakadar, nakatakdir sa leka a makua nengka sa kanu salagun. U di ka benal egkapia entu ba i makua nengka. Kagina uman salagun na pembaba si Jibril. Pagan-paganayan a kinambaba ni Jibril, manga pagali nami sa kanu agama Islam, na su kinatulun sa kanu Zabur. Su kinatulun sa kanu Quran a Zabur. Na mimbaba si Jibril sa sekanin mismo i nananggit kanu Zabur. Na aden manga distansia a lagunan a kinambaba ni Jibril. Temundug a kinambaba ni Jibril, na su kinatulun sa Injil, na mismo sekanin i nananggit. Mimbaba sekanin. Temundug na kinambaba ni Jibril, na su kinatulun den sa kanu Quran lu kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya den last sia na su kinap-Mi'raj u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimbaba mismo si Jibril, ka linapit nin su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na manik lu sa langit, sa Lauhil Mahfuz. Na mismo si Jibril. Ugaid na nia ba, su Lailatul Qadr na mismo si Jibril i bangunanan sa kanu kapembaba antu, tanazzalul malaikatu war ruhu fiha bi idzni rabbihim. Mismo su pembaba su manga malaikat endu si Jibril sa kanu namba a ashrul awakhir ba anan sa ya kadakelan sa bitiala nu manga ulama, na ika-21, ika-7 na Lailatul Qadr, gansal, 23, 25, 27, 29. Sa kapetu nin anan, na namba sa timpu anan, manga gamapita. Tabaraka wa ta'ala, fayanzilu alaina tabaraka wa ta'ala fi sulusil lail. Hadisul qudsi. Mismo su Allahu Ta'ala i pedtulun sia sa last a palapag a langit sa makatelu mabad su magabi. Na taman sa salamun hiya hatta matla'il fajr. Taman sa pedsagiateran su taman a di makasebang i fajar, na san ba silan pedtulun. Na masela a barhagian i lekitanu, na amaika penggedam tanu sa namba a timpu, na makua tanu, mabantay tanu i ikatelu na Lailatul Qadr, na da maitu a nakauntung su ulipen nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Manga pagali nami sa kanu agama Islam, sabap sa kanu nia ba kutika na kena gaid mandu i makenggay ku sa lekanu bitiala, ka ya tu mu i paidu kambitiala, asal ka klaro, ha? Klaro, aden gakua lun, aden gakapetan lun a guna-guna. Manga lusud ami sa tian kanu agama Islam, taman a di mapupus i Ramadan a nia na panabenan tanu den i kapagibada tanu. Gemanat sa kadsambayang tanu sa manga faradu, manga sunat, kagina sunat sia ba, na uman i satiman a sunat a kadsambayangan nu taw sa nia ba a timpu a Ramadan, na satiman a faradu i timbang nin i nia sambayangan nin. Na amaika dikena Ramadan, ka sia sa manga normal a gay, ulan-ulan, na bagu maging isa ka faradu su sunnah, na makadsambayang ka sa 40 a sunnah, tu pan ka maging faradu. Na satiman menem a nia a faradu sa kadsambayangan nu taw sa nia ba a timpu a Ramadan, na 70 a faradu. 70 a faradu i timbang i nia sambayangan. Na tembu antu makasurga i taw, pedsunat ka pan, pedsambayang ka pan, mapabuka ka pan, sadaka ka pan, mipuasa ka pan, mitarawi ka pan, mitahajud ka pan, minatia ka sa Quran. Yauma idzin nadhira ila rabbika nadhira. Namba i maana na kinadtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sia sa hadisul qudsi na tig nin, "Kullu amalu ibni Adama lahu, illa shaum, fa innahu li wa ana ajzi bih." Langun-langun na galebekan nu tupu ni Adam na lekanin. Ya tabia na su puasa. Kagina su puasa, tig u Allah subhanahu wa ta'ala, na laki, wa ana ajzi bihi, saki matun bu bahala. Na ngin a namba a pahala, yauma idzin nadhirah ila rabbika nadhirah. Kanu namba a gay na makapagadapan nu taw a barasimba sa Allahu Ta'ala, barapuasa, baraibadah sa Allahu Ta'ala su Allah a nangaden lun. Sa namba a gay na yauma idzin nadhirah. Kanu namba a gay na makapagadapan nin su Kadnan a nia ba benengan nia gasiay, silanu, gaguapu. Su pangit a gaguapu. Sabap sa pagadapan nin su Allahu Ta'ala a Kadnan nin. Sia sa Suratul Qiyamah, u di aku tu galipat. Ilay nu bu lu. Yauma idzin nadhirah ila rabbika nadhirah. Makapagilayan ka su Allah subhanahu wa ta'ala, namba i maana na wa ana ajzi bih. Saki bahala nin. Nia maana makapagilaya kanu. Amaika mapia su simba, mangeni aku salkanu sa rila, ampun, sa upama ka da edsaut su nia bitiala tanu, nia ba i taupik sa kanu nia ba a uras, pamenen ka midsubla, na sekanu bun i mataulung, kagina manusia ta bu. Aqulu qauli hadza, wastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dzanbin, fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.